السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه، والذي جعل النكاح سببا لبقاء نسل الأنام ووسيلة إلى استباق الشعوب والأقوام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الزحام. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. وقال نبيه صلى الله عليه وسلم أو كما قال: خير الرجال من أمتي من يلطف بأهله لطف الوالدة بولدها، وخير النساء من أمتي من تأتي مسرة زوجها في كل شيء يهواه ما خلا معصية الله. أما بعد، سماحة العلماء النجباء, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai. Wabil khusus Hadratal Karim Kiai Haji Mustafa Ma'mun, jhughân ajunan sè molja Hadratal Karim Kiai Haji Hanafi Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Khalid Abdul Basit, jhughân ajunan sè molja Kiai Suharjo sareng sadhâjâ para alim, para ulama. Saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asmana ajunan satu per satu, ananging ta' ngorangè hormat bân ta'zim abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ngèrèng du'aaghi para alim, para ulama, para kiai, para tokoh. Molar moghâ senantiasa èparèng sihah wal afiyah, èparèngè berkat omor sehingga bisa nonton bân abingbing kaulâ ajunan dâ' ka jhâlân sè èkaridhoin sareng Allah. Amin. Allahumma amin. Sahibul hajah, sahibul manzil, keluarga besar dari Bapak Maksum sareng Ibu Huzaimah, sè abdhina sanget amolja'aghi, aparatur pemerintah è dâlem hal ka'dinto, Kepala Dhisa Larangan Dâlem, Bapak Saliman atau yang mewakili sareng sadhâjâ perangkat-perangkatèpon yang sempat hadir dan terundang, sè abdhina sanget amolja'aghi undangan hadirin rahimakumullah wa as'adakumullah. Molar moghâ hadir kita bersama è malem arè samangkèn sami-sami kèng ridho bân maghfirah dâri Allah, sehingga kaulâ ajunan sadhâjâ sami-sami kèng hadiah sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Bitalafuz, alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Aropa'aghi sèttong ongkapan pojhi bân sokkor abdhina dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna è kasempadhân malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sami-sami ètakdirraghi sareng Allah, sami-sami èkasokanè sareng Ghustè Allah, saèngghâ bisa aghi-pangghi salèra, bisa bermujalasah, along-polong è majlis sè insyaallah mobarakah ka'dinto, è dâlem rangka nyambhâdhânin undangan keluarga besar dari Bapak Maksum, sè ka'dimma para rabu ngatorè kaulâ ajunan kong-langkong para ghuru, para ulama. Sobung laèn maksod sareng tojjhuwân dâri keluarga besar ka'dinto, sè partama, mènangka sebagai wujud rasa syukur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nè'mat sè ampon èparèngaghi dâ' keluarga besar ka'dinto. Èngghi ka'dinto pottraèpon Khairul Anam Al-Farisi, insyaallah Lagghu' pagi jam 8.30 WIB, bhâdhi èakdun nikah sareng bhâkalèpon Ririn Triana sè dhâri Larangan Tokol, Tlanakan, Pamekasan. Sè nomer 2, mènangka ngemmès du'a barokah dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Malar moghâ akad sè bhâkal èlaksana'aghi lagghu' pagi ka'dinto asarengnga sareng ridhoèpon Allah, sasowaya sareng sunnahèpon Rasulillah. Malar moghâ mempelai berdua saamponna èakad kèngènga barokah, barokana para ghuru bângaseppona, sehingga è dhâlem ajhâlannaghi kehidupan yang baru. Kèngèng hidayah pètolong dhâri Allah menjadi al-usrah al-mubarakah al-marhumah. Keluarga yang mendapat rahmah barokah dari Allah. Menjadi pasangan yang tidak hanya menjadi kebanggaan rèng seppo duwâ'ân saos, tidak hanya menjadi kebanggaan ru-ghuruna, tidak hanya menjadi kebanggaan orèng Larangan Dâlem sareng Larangan Tokol saos, tapè malar moghâ mempelai berdua menjadi kebanggaan umat Islam, kong-langkong menjadi kebanggaan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melahirkan generasi yang salihin, salihat, dzurriyyah thayyibah nafi'ah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, abdhina ta' panjang lebar pamator, bhunten sanajjân è-syuting nèka korsèna lembu', bhunten ta' abit para rabu. Ponapa polè ten kaulâ onèng, jhâ' potongan manossa nèka la-kala, "Wa kanal insanu ajula," bi' Allah manossa nèka èdhâddhiyâghi la-kala kabhuruwân. Èngghi napa èngghi? Kabhuru sè soghiyâ, ta' èngghi? Sapa sè ta' kabhuru terro tao, jhâ' kabhuru soghiyâ. Kabhuru sè alèmma, èngghi napa èngghi? Iyâ dâ' iyâ, kabhuru sè marèya. La sanèka ampon. Mandhâr moghâ sè sakonè' sè bhâdhi sampayaghi abdhina panèka bhekta barokah manfaat kong-langkong dâ' ka calon pangantan sè anyar panèka. Amin, Allahumma amin. Para rabu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dalam Musnad Imam Ahmad èsebbhuttaghi, "Anna rajulan dakhala 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Bâdâ orèng lakè' acabis ka Rasulullah, yuqalu lahu Ukaf, asmana Ukaf. Saamponna dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mator, Kanjeng Nabi atanya dâ' ka Ukaf ka'dinto, "Ya Ukaf, alaka zaujah?" "È Ukaf, bâ'na andi' binè, è kowa?" "La, ya Rasulullah, bhunten Kanjeng Nabi, wala jariyah, enjâ' mon binè tadâ', pola mè' mon budhâk bâdâ." "La, ya Rasulullah, bhunten, è kowa." Dhâddhi, Ukaf ka'dinto sè ajâs bi' Rasulullah, sala ta' andi' binè, ta' andi' budhâk lekka. Pertanyaan sè terakhir dâri Rasulullah, "Wa anta bi khairin musir?" Bâ'na Ukaf apa orèng bhâghus bân orèng soghi mampu jhâ' sakèng abinè bâ'na? "Na'am, ya Rasulullah, èngghi. Alhamdulillah, abdhina orèng bhâghus, bânnè fajir, bânnè orèng fasik, bân abdhina mampu jhâ' sakèng abinè." Lha, Kanjeng Nabi pas adhâbu ka'dinto para rabu. Ta' andi' binè, ta' andi' budhâk, orèngnga mampu, baik. Pas Rasulullah adhâbu, "Anta min ikhwanis syayatin." Iyâ, mon dâ' iyâ, bâ'na tamaso' tarètanna sètan, è kowa. Artèna mon ta' abinè, saporana. Sè ta' andi' binè sè ghi' bujang, atau sè ampon rajina sèdhâ, ta' araji polè, tamaso' tarètanna sè bâdâ. Oh, bânnya' è kowa. Masya Allah. Alhamdulillah, Hadratal Muwaqqar Kiai Haji Mustafa Ma'mun ampon bâdâ ka'dinto. Dan kaulâ sè abahas ka'dinto ghi' buru mator kadâ' ampon bâdâ pendamping hidup è kowa, ampon è kowa. Dhâddhi kaulâ èterrossaghi bi' kaulâ. Mon sakènga beliau ghi' bhunten todus dan kaulâ sampèyaghi. Kan kaulâ padâ ngoca', berarti ajunan anta min ikhwani syayatin, bâ è kowa bi' kaulâ, Pak. Karena ampon araji, alhamdulillah. Dhâddhi tako'. Tarètan, pasèra nèka? Khairul Anam Al-Farisi. Tako' èkoca' tarètanna sètan, bâ abinè lagghu' nèka. Ya Allah. Sampè' Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Lau kunta minan nasara, kunta rahiban min ruhbanihim." Jhâ' sakèng bâ'na tamaso' orèng Nasrani, orèng Kristen, bâ'na tamaso' salah satu dari pendeta-pendeta mereka, èkowa. Pendeta nèka kan bânnya' binèna, segghut abinè kèng ta' toman anikah. Èngghi napa èngghi? Abâ laèn nikah bân abinè nèka, ma'. Engko' alhamdulillah, mon abinè malolo, kèng ta' toman akad nikah ko' èkowa. Anikah. Lah, dianggap kalau pendeta itu mon ta' abinè dianggap suci. Bhidhâ dhâbuna Rasulullah. Saterrossa dhâri ka'dinto, "Anna min sunnatin nikah," tamaso' tang sunnah, tang lalampa rèya akad nikah, dhâbuna Kanjeng Nabi. "Syirarukum uzzabukum," palèng jhubâ'ân di antara bân kabbhi, lamon hidup è dâlem kabâdâ'ân mambujang, "wa aradhilu amwatikum uzzabukum," palèng ènana orèng matèna bân kabbhi, lamon matè è dâlem kabâdâ'ân ta' andi' binè. Nah, ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi. Mangkana Sayyidina Mu'adz bin Jabal, salah satu sahabat Rasulillah, fi maradhihi alladzi mata fi, è bâkto songkan pas terros sèdhâ. Ka'dinto ghi' sèdhâ rajâ la katandhi rajâ, ka'dinto ghi' makompol kaluwargana. Pas adhâbu, "Zawwijuni, zawwijuni, fa inni akrahu an alqallaha a'zaba." Pabinè engko', pabinè engko', èkowa. La songkan sèdhâ'â, ma'. Ko' pabinè, pabinè, sabâb engko' todus sè tatemmo bân Allah è dâlem kabâdâ'ân ko' bujang, dhâbuna beliau. Ka sahabat lambâ'. Bâdâ Syaddad bin Aus, qad dhahaba basaruhu, ampon ta' ngola' din, buta. Tapè ghi' nyo'on kèya ka kaluwargana, "Zawwijuni, engko' pabinè, engko' pabinè." Padâ, "Inni akrahu an alqallaha a'zaba," sabâb engko' todus sè tatemmo bân Allah è dâlem kabâdâ'ân ko' bujang ta' abinè, kowa. Dhâddhi orèng sè bhâghus ka'dinto atinggal dhunnya saompamana rèng lakè', è budi bâdâ rajhi sè èdina bân pottra para rabu. Mangkana, akad nikah ka'dinto minas syara'i al-qadimah, merupakan syariat-syariat kona. Bânnè anyar parkabinan nèka, ma'. Molaè bapa' kaulâ bân ajunan lambâ' Nabbhi Adam, bân ibu kaulâ ajunan Siti Hawa. Kèng Nabbhi Adam nèka akad lambâ' è sowarghâ. Bi'-dhibi'ân asalla Nabbhi Adam. Nabbhi Adam è sowarghâ la senneng nè'mat, tadâ' nè'mat sè sennengngan sowarghâ, mon kadhibi' ta' pernah kèya, ma'. Apa polè ghun neng larangan dâlem. È kadur, padâ mon ghun kadhibi' ta' pernah. Nah, mangkana, pas bi' Allah èbâdhi Siti Hawa è bâkto Nabbhi Adam ka'dinto asarèn, pas èbâdhi dâri tolang roso' sè palèng bilu' sè kacèr. Mangkana mon orèng lakè' mastè kalowang nèka. Lowang. Kan mon lowang duwâ', duwâ' bhâkal duwâ' ca'èpon. Mon tello', tello' ngo'-nyongo' bâdhi. Mon sèttong, takapra nèka. Akhèrra para rabu, Siti Hawa è bâkto Nabbhi Adam ka'dinto pas abhungo, pas bâdâ seddhi'na. Pas Nabbhi Adam akarep nyeddhinga. Andi' pangaterro kaangghuy nyeddhing. Ètegghur bi' malaèkat, "Mah, ya Adam, hatta tadfa'a mahra." Ajjhâ' Nabbhi Adam, bâjâr mas kabinna kadâ'. Langsung Nabbhi Adam pas adhâbu, "Wa ma mahruha?" Ponapa mas kabinna, malaèkat? "An tusalli ala Muhammad salasa marrat." Maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabbhi tello kalè. Modâ ta' modâ? Adhu, modâ, lagghu' ta' onèng. Khairul Anam Al-Farisi Risi nèka jhâ' bârâmpa lagghu' mas kabinna. La ètemmo, yâ? Bârâmpa? 3 gram, jân. Angghep mon sè 24-an, 3 juta ta' ghi? Bâk larang. Ghulâ lambâ' 50.000, ma'. Taon 2000. Kèng emmas lambâ' 50. Iyâ. Mangkana rèng binè' nèka, "Abrakuhunna aqalluhum mahra." Orèng binè' sè palèng barokah nèka mon mas kabin mènta sakonè'. Èngghi. Dhâddhi, mon bisa tabâr shalawat tello kalè. Bâdâ ulama adhâbuwâghi ca'èpon bânnè shalawat tello kalè. "An tusalli ala Muhammad mi'ata marrah bila nafasin." Rèya sè berrâ'. Shalawat ca'èpon Nabbhi Muhammad ghi' tadâ'. Nabbhi Adam lambâ' mas kabin bâdâ sè adhâbuwâghi shalawat ka Rasulullah 100 kalè ta' nyabâ. Oh, berrâ'. Ango'an 3 gram. Ècoba, ècoba bi' Nabbhi Adam ca'èpon ollè 50. Ta' mampu Nabbhi Adam. Akhèrra mator, "Ta' mampu dân kaulâ, malaèkat. Èmatorraghi ka Allah, iyâ la ta' arapa." 100 pagghun kèng cècèl. Ècècèl ghân kat-sèket bi' Nabbhi Adam. Lah, nèka bi' ulama èghâbây dhâsar, orèng nyècèl mas kabin ka kalowarga ka'dinto ta' pa-napa. Kor jhâ' ra-sara ghâllu. Ècècèl dhulân dhi' ana' pètto' saompamana bân kompoy. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ka'dinto para rabu. Dhâddhi minas syara'il qadimah, syariat kona. Mangkana torè du'aaghi. Du'aaghi. Pasèra? Khairul Anam Al-Farisi ka'dinto du'aaghi mandhâr padâ'â bân Sayyidina Anas bin Malik. Amin, kowa. Ma' ta' patè santa' amin. Jhâ' ghellâ' amin malolo. Amin. Mandhâr padâ bân Sayyidina Anas bin Malik. Jhâ' min-aminan. Pottrana Sayyidina Anas bin Malik, bhunten ta' bânnya', coma 80. 80. Kèng ngabâssaghi potongan, iyâ mon 80 ta' tao. Kèng mong ghun salusin nèka laè. Potongan laè. Amin Allahumma. Sayyidina Anas bin Malik ka'dinto lakar èdu'aaghi bi' Rasulullah. Jhâ' ngaddhem ka Rasulullah 10 sanawat, 10 taon. Èbhuna asmana Ummu Sulaim, amèddhâ boyongnga dâri Rasulullah pas mator Ummu Sulaim, "Ya Rasulullah, Anas khadimuk, ud'ullaha lah." "Rasulullah, Anas ka'dinto haddhemma ajunan, du'aaghi, du'aaghi bi' Rasulullah. Allahumma aktsir malahu wa waladah, wa barik lahu fi ma a'taitah, waghfir lah." Ya Allah, pasoghiaghi Anas, pasoghiaghi dhunnya, pasoghiaghi pottra, ana'. Alhamdulillah, samponna sèdhâ Kanjeng Nabi, soghi Sayyidina Anas ka'dinto, ca'èpon andi' kebbhun korma è Madinah, 1 taon panen dua kali. Sahabat sè laèn coma panen sakalèyan, ma' ca'èpon. Ternyata apa? Ma' sampè' barokah, sampè' dhunnyana luar biasa. Ka'dinto dâri ibâdâ solat. Orèng nèka mon soladhâ ghâghâ, pastè rasaos. Ta' kodhu Sayyidina Anas, insyaallah. Mangkana kaulâ bân ajunan solat usahakan. Sè lèma' wakto, tepat waktu, istiqomah, jâgâ, mon bisa usahaghi untuk solat berjamaah di masjid atau di musholla. Insyaallah barokah. Kunci segala-galanya solat ka'dinto. Pas èdu'aaghi, mandhâr soghi ana', alhamdulillah, 80, 78 lakè', duwâ' binè', hafidin, hafidul Quran. Apal Quran kabbhi, ma' sè 80. Ta' la nyaman andi' ana' nga' panèka. Mangkana, jhâ' noro'an kabbhi, saporana. Dua ana' cukup, èkowa. Pabânnya' andi' pottra nèka. Keluarga èngghi, pabânnya', pabânnya'. Kaulâ bhâi alhamdulillah nem bighi', kèng sè odi' tello'. Kaulâ nyo'on ka Allah, iyâ mon 80 aghâ' dhâri potongan ta' ngennèng kèya. Kèng mon 12, insyaallah. Lha, korangan nem bighi' nèka dâ' remma carana? Nyo'on solusi kaulâ. Ècongngo' aghâ' ghun sèttong, ya' lowang aèr. Allahumma sholli ala Muhammad. Du'aaghi. Amin. Ya, amin, dari. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkana messen dan kaulâ terutama jhâ' ka tarètan Khairul Anam Al-Farisi panèka. Ghi messen, kan tadâ' binè'en ghi' ta' ghi. Ghi messen niyaddhâ pacè' bhâghussa. Abinè niyat nomer sèttong, ittiba'is sunnah. Ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Sabâb orèng nèka mon akabin, bân sè makabin sakalè, bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, "Man nakaha lillah." Sapa orèng sè akabin, ta' sè lakè', ta' sè binè', abinèya, anika'a karana Allah niyaddhâ, "Wa ankaha lillah." Rèng seppona makabin, menikah karena Allah, istahaqqa wilayatallah, akan mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalakowan ka'dinto, kalakowan kaulâ bân ajunan bernilai ibadah kalabân niyat-niyat baik. Èngghi, adhâ'âr. Mobâ, bhârâng bennang mobâ. Dhâ'âr aèng, nasè', marèna insyaallah. Insyaallah, 99 bâdâ ta' ghi? Insyaallah. Niyat tadâ' polè. Mobâ, tapè mon èniyatin littaqawwi 'alal ibadah. Kaangghuy sopajâ abâ' bisa kowat ibadah, dhâggi' tahajjud, sholat subuh berjamaah, baca Quran dan sebagainya. Ollè ghânjhârân makè adhâ'âr, ma'. Èngghi, napa polè bismillah. Itu. Lah, akad nikah sami. Mobâ. Asal dhâri akabin nèka mobâ. Lah, maka niyatta mon terro ollè ghânjhârân dan juga ollè pertolongan Allah, ittiba'is sunnah. Yang kedua, taksiri ummati Muhammad, niat mabânnya' ommat Nabi Muhammad. Dhâddhi, jhâ' bu-ambu la terros mabânnya' ghâbây pottra ka'dinto. Coma perlu tarbiyah wa ta'lim, pendidikan. Mon ghuna ghâbây nyelcel ta' èdidik, ma' napa parlo? Èngghi. Parlo dididik, èngghi. Sabâb terros terrang, pastè orèng seppo sè ta' terro andi' ana' molja, moljana bâdâ bhâghus Kanjeng Nabi. Kan terro kabbhi ta' ghi? La pamellasèn rèng towan roma, ata' belli' tabing, ata' belli' è bâbâ tè ampar, apa polè è keramik. Pas andi' ana' molja, moljana padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' la bhunga rèng seppona. Bhunga ta' bhunga? Bhunga. Sabhâligghâ, pas soghi orèng nèka, ma'. Roma enga' istana, di dalamnya lengkap bân kolam renangnga, di garasi terpampang 10 mobil berbagai merek, 15 mobil berbagai merek, sabâna hektaran, massè sabinè' lengngen bâbâ sampè' lengngen attas. Soghi. Ya Allah, laèn pèssèna. Tapè roma sè enga' istana rassana enga' naraka, apa-napa sabâb? Eppa'en stroke, embu'en mengngè, ghârâ-ghârâ mèkkèrè ana' sèttong, lakona adâ' polè, ghun bu'-mabu'ân. Narkoba, ekstasi, putau, dan lain sebagainya. Pas soghi orèng nèka, mellas ta' mellas? Mellas. Mangkana parlo, makè bânnya' pottra ka'dinto pendidikannya. Ta' ghi? Oh. Cepet-cepet saos. Sè tello', nomor tello', niyaddhâ. Raja'a waladin shalih yad'u lah, mengharap pottra sè shalih atabâ shalihah yang bisa mendoakan ka kaulâ bân ajunan sè korèng seppo, ta' ghi? Nèka, ma'. Yusyaffi', yasyfa' yaumal qiyamah. Ana' ka'dinto akan memberikan syafaat, ma'. Èngghi. Nèka parlo, mon 80 apal Qur'an kabbhi. Tor poko' eppa' matè iman bân Islam bân embu'. Insyaallah, na' poto bisa nyafa'atin kaulâ, ma'. Mon parlo maso' dhibi' nèka ta' osa syafaat, ampon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto parlona. Dhâddhi niyaddhâ pacè' bhâghussa. Pas nomor dua, kaulâ messen. Mandhâr dhâddhiyâ ponapa? Du'aaghi, ko, mandhâr dhâddhi jhudhu bâris. Ta' ghi? Kaulâ nambâi, kaulâ pernah kaonjhângan bânnè jhudhu bâris malolo. Jhudhu bârâs, bâris, bân rugun. Jhudhu, bârâs, bâris. Abinè alakè kèng ta' bârâs kan ta' nyaman. La ghering malolo. Arapa bân ta' lemman, ai ana'? Adhu, binè ghering, Kèyaè, kowa. Ding marè binèna bârâs, lakè. Dhâddhi jhudhu bârâs. Dhâddhi protokol dâ' budi nambâi. Jhudhu bârâs, bâris, bân jhudhu. Parlo. Sakadhâng sè èpènta, ghun jhudhu bâris malolo. Jhudhu ta' patè èpènta. Èngghi napa èngghi? Ah, ta' èngghi, malarat. Rukun polè, ka. Jhudhu bâris rukun. Bâdâ tambâna rukun polè. Sabâb jhudhu bâris bân rukun nèka tidak selama-lamanya bersanding lurus. Bi' kaulâ èpèkkèr, jhudhu bâris syai'un, bhârâng laèn, rukun syai'un akhar. Sabâb bâdâ orèng ka'dinto jhudhu bâris kèng ta' rukun. Bâdâ orèng ka'dinto rukun kèng jhudhu. Conto, orèng ka'dinto jhudhu kèng ta' rukun, ya Allah, bâdâ pangantan. Ghellâ' sakampong tao nyaksè'è. Bânnè ghun sakampong sadhisa. Mon ngabâs tokarra tao kabbhi sakampong nèka. La'-mala' saghârâng sè lakè' molè ngèbâ bân tas-tettessa. Èngghi. Sè rukun ghun malem Jum'at, kèng bân taon andi' ana'. Sampè' tatangghâna, "Lè', kadhimma, Lè', ma' molèya malolo?" Ko' mon ngabâssaghi tokarra bân ma' aghâ' tadâ' cekkan. Iyâ, alhamdulillah. Kèng jhudhu mon engko' è kowa. Mon ngabâs tokar aghâ' tadâ' cekka', ta' kèra jhudhu, jâ. Kèng jhudhu ko' mon ngabâs tokar è kowa. Pas bâdâ orèng ka'dinto para rabu. Rukun mon rukun kèng ta' jhudhu. Sè binè' omor 60, sè lakè' 70, ana' lèma' kompoy saghâmi'. Pas molè ngèbâ tassemba, kamma nomè kowa. Adâ' ko' atellak la bân bibina kowa. Omma atellak jân tadâ' ridhu nèka nom. Jâ' rukun. Yâ kèng ta' jhudhu engko' è kowa. Ah. Bâdâ. Ah, bâdâ. Mangkana so'on. Mandhâr jhudhu bâris, bârâs rukun. Mandhâr èkandhiyâ bi' calon pangantan sè anyar ka'dinto. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè palèng akhèr, bâdâ duwâ' sè èpessennaghi bi' dhân kaulâ, terutama dâ' ka pangantan sè anyar, iyâ sè lop-èlop padâ jhughân, Mon kalowarga kaulâ bân ajunan, terro dhâddhi kalowarga sakinah mawaddah warahmah langgeng, nomer sèttong kodhu neggu' prinsip tahadau tahabbu, bâdâ sè adhâbu tahadu tahabbu, saling memberi sehingga akan timbul saling cinta mencintai. Artèna orèng akalowarga ka'dinto lakè binè, mon terro ta' atokarna, kodhu dâ' remma sè lambâ'â sè duwâ' panèka. Jhâ' sampè' sala sèttong bâdâ sè cerrè'. Sè lakè' lambâ' sè binè cerrè', atabâ sè cerrè' sè binè sè lakè' lambâ'. Sè binè lambâ' sè lakè' ta' toman abâlânjhâ'ân sakalè saompamana. Nah, kan bâdâ rèng lakè' ta' abâlânjhâ'ân sakalè. Bâdâ tadâ'? Lah, adhâpun Kanjeng Nabi, mon terjadi nga' panèka, mon rèng lakè' ta' toman abâlânjhâ'ân sakalè, dhâbuna Rasulullah, "Khudzi ma yakfiki wa waladaki." Ollè kèco' dhunnyana sè lakè'. Jhâ' la-bâlâ kabinè'an, ko'. Wah, ngèdhing waè budi. Coma mon ta' èbâlânjhâ'ân sakalè, kèng bâdâ bâtessa ma' ngèco' panèka. Sè cokop ka abâ'na sè binè' bân ka ana'na, lebbi ta' ollè. Dhâddhi lebbi ta' ollè. Iyâ, mon ghun korang, ta' ollè ngèco', ma'. Rèng binè' mangkèn kan korang malolo, ta' ènggi? Jhâ' la-bâlâ. Mompong tadâ' binè'an. Èberri' 5.000 sakadhâng korang. Iyâ, saompamana 5.000 ènggi kabelli tahu ghânèka. Masya Allah, padahal mon pas rèng binè' pas sakalangkong, bâlâi rèng binè' panèka. Mon pas sakalangkong, mator sakalangkong, cèpon ghânjhârânna padâ bân ngatammaghi Qur'an, ma'. Mon sampè' nyèyom tanangnga, padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Sè lakè' la kala celleng. Kèng mon ta' sakalangkong, apalagi pas apèsowan. Wuh, ghâbây apa jhâ' 5.000? Èkowa ghâbây apa? Satèya ongghâ kabbhi, bherrâs, naè' ta' naè'? Apa polè? Tellor. Ghulâ. Modâ. Ongghâ kabbhi. Sè toron, insyaallah sakejjhâ' aghi' ojhân. Kabhuru. Bhuru, ènggi, alhamdulillah. Ghulâ marè solat istisqa pon è pondhuk ri'-bâri'. Arè Ahad, arè Ahad kassa' alhamdulillah. Iyâ, mandhâr. Nyo'on solat istisqa. Solat istisqa sekaligus, ponapa, mendoakan Palestina bân bantuan ka Palestina. Alhamdulillah. Karena orang-orang Palestina èkabâlâ bi' ghulâ ollè 20 juta. Alhamdulillah. Nyombhâng makè sakonè', ma'. Onèng Palestina, ta' ènggi? Iyâ, alhamdulillah. Mandhâr dhuli ojhân, amin. Dâpetta keberkatan, amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon pas sampè' saka'dinto, pas ta' sakalangkong, pas bi' mok-ngamok, ngambul, la umpama. Ka'dinto, cèpon, ibâdâna salama 40 taon potton. Hemmet. Kabâlâ ka kalowarga, makè tadâ' binè'an, ènggi? Kabâlâ, kabâlâ. Pas nomer 2, sè terakhir, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, mon terro langgeng orèng kalowarga ka'dinto, palebur la-ngala. Ènggi? Jhân sakadhâng ta' lebur la-ngala lakè binè, terutama ajunan, sènga' Khairul Anam Al-Farisi palebur la-ngala rèng lakè' panèka. Mon arebbhu' mennang kabbhi, can sè lakè' engko', can sè binè' engko'. Ta' abit panèka. Bânnè kala, la. La-ngala. Mangkana orèng kalowarga ka'dinto harus dewasa. Kodhu dewasa, jadi masa remaja ditinggalkan, memasuki masa dewasa. Ènggi jhâ' na'-makana' polè, jhâ' mangkèn sakadhâng la andi' ana' tello', ghi' amèn lajângan para rabu. Bâdâ larangan. Amèn kèkèyan, karèt. Ya. Mala sakadhâng eppa'na tokar bân ana'na tokar remot. Dhing eppa'na lebur bal-balan sepak bola, dhing ana'na lebur Upin, ana' nangès, eppa'na noro' nangès sakalè. Yâ, ta' potongan, kèng, insyaallah. Mon Khairul Anam Al-Farisi nèka laèn, pon potongan dewasa, pon. Du'aaghi, yâ, ghi. Dhâddhi, ghi' bâdâ sè amèn lajângan è larangan. Ambu napa, Pak? Ana'na pangonjhuk, ènggi? Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, mon la lebur la ta' tao sè ngoca', kèng parasa'an ghilun. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè terakhir kaulâ messen yâ ka Khairul Anam Al-Farisi, tèro kalowarga Nabi Muhammad. Ènggi? Siti Khadijah, Masya Allah. Dhâddhi kaulâ messen, "Ya Ahmad, ya Khairul Anam Al-Farisi, Muhammadkan dirimu, maka istrimu akan jadi Khadijah." Lagghu' ka Ririn Triana, Ririn Triana, Khadijahkan dirimu, maka suamimu akan jadi Muhammad. Mandhâr padâ bân kalowargana Rasulillah. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, mungkin saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampayaghi, korang lebbi nyo'on sapora. Akhiran hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila thariqil mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.